Adilson Francisco hato'o lia hirak ne'e relasiona ho problema kona-ba dalan ne'ebé Adilson oferese ho luan metru 1 resin ba Lígia Carla Maria Fátima de Araújo ho komunidade balun ne'ebé hela iha fatin refere hodi asesu. Maibé Lídia ulun moruk hodi kontinua ezije ba Adilson atu loke tan dalan ho luan metru 2 resin, maibé la koordena ho rai-na'in hodi lori kazu ne'e ba tribunál. Rai-na'in Adilson ho família la konkorda tanba tuir lei ema ne'ebé fa'an rai mak tenke loke dalan ba sira. Tanba ne'e bainhira tribunál bolu Adilson Francisco de Souza ho família, sira sei la bá hatán tanba kazu ne'e la liu husi autoridade lokál. Entaun nia hola rai iha parte ketak ida, nia mai ezije fali dalan mai ha'u, nia hodi ha'u bá tribunál ne'ebá. Kuandu bá iha tribunál, ami sida ne'ebá. Tribunál sei tun mai terrenu hodi mai inspesaun iha dalan ne'e. Entaun mai inspesaun tiha hotu, tribunál ha'u nu'udar rai-na'in, ha'u labele ko'alia. Ha'u labele ko'alia, ha'u atu husu tanba saida mak ha'u labele ko'alia. Entaun inspesaun tiha hotu sukat ha'u-nia rai matak-matak, bá to'o iha ne'ebá, foti desizaun dehan señora Lídia mak manán, ha'u la satisfás buat ne'e. La iha koñesimentu husi rai-na'in. Nia eransa ne'e husi nia aman nian. Nia aman agora ne'e, oan sira mak agora iha ne'e. Ho biwan sira mak hela ne'e. Lígia Carla Maria Fátima de Araújo hateten, nia parte entrega de'it ba tribunál atu rezolve problema ne'e. Desde avó sira-nia tempu sira iha ne'e kedas. I ha'u mós mai sosa rai iha ne'e, ha'u mai sosa rai iha 2003. Maibé entre akordu ami ho sira i pagamentu ne'e lentu. I ne'e entre akordu. Tanba ami halo akordu ho sira. Rai ne'e husi parte husi señór Araun nian, sira ne'e feton ho na'an nian de'it. Husi na'an nian husi oin, feton nian husi kotuk, ami sosa feton nian, i na'an nian maka oin. Hanesan sidadaun ita halo knaar ne'ebé maka hatete ona iha lei. Se no kazu tribunál hatete dehan fó, fó. Tribunál dehan lae, lae. Xefe aldeia Libério Moloa, suku Bairru Pité, Bartolomeu Pinto, informa, sira-nia parte seidauk simu karta ruma kona-ba problema rai ne'e. Kona-ba señór Adilson, kona-ba notifikasaun tun to'o bolu sira ba be tribunál to'o foti desizaun ba dalan, ha'u seidauk simu karta ida husi kualkér sé de'it, ne'e ha'u seidauk simu. Problema mak foin hatene. Ida-ne'e kona-ba dalan. Mas hanesan autoridade, ha'u loos de'it atu dehan hamriik fali husi ida-ne'e, hamriik fali husi ida-ne'e. Ha'u ne'e neutrál, só ke ha'u ne'e hakarak buat hotu la'o di'ak. Enkuantu Adilson Francisco de Souza nia avó hela iha rai refere desde tinan 1947 to'o agora, no Lígia Carla Maria Fátima de Araújo sosa rai iha tinan 2003 hodi hela. Maske parte ekipa tribunál tun hodi obriga Adilson Francisco de Souza atu asina deklarasaun, maibé rai-na'in ne'e lakohi asina, tanba dokumentu ne'ebé tribunál halo la justu. Maske mosu dezentendimentu entre família rai-na'in no Lídia Carla Maria de Araújo, maibé la iha problema ruma tanba hetan seguransa husi PNTL Munisípiu Dili. Jornalista GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho ekipa tribunál, maibé la fó komentáriu. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.